yɛla yɛltɔɣa shɛli a nya yi dabba ŋɔ naan zuɣu din wuhi ni girls niŋdila hookups maa bi kɔhiri bi o to di saha bi tila bi maŋ jilima ka kɔhiri ma naan zuɣu yi taritimi. Eh ah ma kama ma fi sabilillahi ka ti ti ni niŋdi ŋɔ eh eh ti ni zɔra yi nambɔɣu Wula n-nyɛ n zɔri kama nambɔɣu? kama an yɛ shɛ eh yi mali binshɛɣu ka bi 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 paɣaba gba zaaha bi bi have sex yi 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 di ŋmanila di malila side effect shɛli n zaŋ tin ya Di mi so ku din so ka di mi ku so i i dini ŋɔ. Fibroid din ka ti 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 protector maa so yin dini ŋɔ yin kɔhirili maa yi make ya yi daabiligu maa eh, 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 difficult n tiriti because di tum ni gba zaa sɔŋ ti ka yin lee yina ti No kɔhiri no no dini no maa. ti ku sɔŋ ya laa ŋuna. Naawuni gahim paɣa pam ka tibigi paɣa eh naa di yi nyɛ o binfiri hali gba n ku bi kɔhi taa di ku zala must eh hali gba a ni ku suhi o ka o taa di tu ni a ti o binshaɣu. Oi. Eh, this is a fact. A ku